Sa ei pea puldi pärast võitlema. Sa ei pea leppima sellega, mida teised tahavad vaadata. Sa ei pea istuma ja tundma piinlikkust. Aitab jamast! Jäta vana elu selja taha ja telli endale TV Tele2st koos piiramatu netiga, sest nii saad vaadata just seda, mida sina soovid. Saad vaadata sisu, mis sind tõeliselt paelub. Sisu, mis ei jäta kedagi külmaks. Tele2ga saad vaadata TV-t kas või mitmest seadmest korraga. Liitu enne juulit ja maksad aasta lõpuni vaid 2 eurot kuus. Tele2.